Башкортса дөрес һөйләйек. Күренекле телче галим Миңлы Усманованың ошондай исем астында яңа китабы дөнья күрде. Телмәрбездә нинди хаталар яһайбыз, уларны ничек төзәтергә? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гүлсүмә Иштанова, программабызның кунагы филология фәннәре докторы профессор Миңлы Усманова. Миңлы Габайтовна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Һеҙҙе ихлас күңелдән яңа китабығыҙҙы ҡулға алыуығыҙ менән ҡотлайбыҙ. Ни өсөн был темаға мөрәжәғәт итергә булдығыҙ? Телмәрбеҙҙәге нинди хатлар һеҙҙең теңкәгеҙгә тейә? Ысынлап та бына был китаптың сығыуы үҙенә бер һәйбәт күренеш дип уйлайым. Сөнки һуңғы йылдарҙа телебеҙҙә хаталар күбәйгәндән күбәйеп бара инде. Һәм быға тиклем мәҡәләләр яҙылһа ла, китаптар Әкрәм Бейештең бына «Матур тел хикмәттәре» тигән китабы сыҡһа ла, иғтибар ул тиклем булманы. Нисектер һаман да хата... Телде беләбеҙ һамаҡ тойола бергә. Телде беләбеҙ һамаҡ, иғтибар итмәй. Бының төп сәбәбе, кеше һөйләшә беләм тип уйлай ҙа, үҙенең һөйләгәненә иғтибар итмәй, һөйләй, ә нисек һөйләгәне тураһында уйланмай. Нинди хаталар яһайбыҙ һуң? Нинди хаталар тураһында айырым телгә алып үтергә мөмкин? Бына бында әйтергә кәрәк, хаталар тигәндә, иң тәүҙә бер ялғау ғына, бер хәрефтән торған ялғау булһа ла, уның мәғәнәләре бар, һәм уның урыны бар. Демәк, ялғауҙарҙың мәғәнәһенә иғтибар итергә кәрәк, һәм һүҙҙәрҙең мәғәнәһенә иғтибар итергә кәрәк. Бына гәзит уҡыһаң да, тыңлаһаң да, ябай ғына нәмә һымаҡ тойолһа ла, шунда хата китә. Мәҫәлән, нәмә менән нимәне айырмайҙар. Ер менән ерлек тигәнде аңламайҙар. Шул ерлектә тиҙәр, шул ерлектә үҫкән үҫемлектәр тиҙәр. Ул ерлектә үҫмәй, ул ерҙә үҫә. Шул ерҙә үҫкән үҫемлектәр тиҙәрәк. Ерлек ул нимәлер нигеҙ була ла, шул ерлеккә сәскәле, мәҫәлән, тауар була бит инде, ул ерлеге була. Ерлеге шулай була. Шулай киң таралған хатларҙың береһе үҙегеҙ әйттегеҙ, нәмә һәм нимә айырмаһын шулай ҡайтып үтәйек. Бына бында нәмә тигән ваҡытта ул һорау, нәмә ул ниндәйҙер әйбер, предмет, ниндәйҙер нәмәләр тураһында һүҙ бара, нимәләр тураһында һөйләйһең, билдәһеҙ нәмә тураһында һөйләйһең, нимәләр тураһында һөйләйһең. Демәк, беҙ бөгөн хатта телмәрбеҙҙә өндәрҙе, ялғауҙарҙы, ниндәйҙер һүҙ формаларын һәм һөйләмдәрҙең төҙөлөшө лә хата килеп сығамы? Күберәк нинди хаталар яһайбыҙ? Күберәк тип әйтергә... Күберәк тә дөрөҫ тигән һүҙ. Күберәк тә ниҙер ул тип әйтеп тә булмайҙыр ул. Барыбер ялғауҙар ла хата күп, ялғауҙарҙы тотонған ваҡытта ла хата күп. Һәм һүҙҙәрҙә лә хата күп, лексик байлыҡта ла хата күп. Бына бында ялғау тигән ваҡыттан уйламаған ерҙән ялғау өҫтәле. Аңлашылмау санлыҡтар тип әйтәләр бит инде. Ул шулай тип әйткәнде аңлап булмай. Ул аңлашылмау түгел, ул аңламауҙан килеп сыҡҡан тураһында яҙылар да, үҙҙәре аңлашылмау ти. Аңламау нимәлә ул, аңлашылмау нимә ул ҡарарға кәрәк була ул. Унда биргән һөйләменә тура килмәй, ул аңлашылмау салымлыҡ дигән тура килмәй ул. Ул аңламаған тураһында һүҙ алып бара, үҙе аңлашылмай тип әйтә. Бына нигеҙен табып, шуға ялғауҙар ҡушырға кәрәк була. Шунан һуң тағы ла бында ел, һауа торошона әйткән ваҡытта, ел үҙгәреүсән ти. Ул әлбиттә ел үҙгәрә. Ел үҙгәрмәй тормай. Уны үҙгәреүсән тип әйтергә кәрәкмәй. Ул шул яҡҡа, көньяҡҡа микән, көнсығышҡа микән, ҡайһылыр яҡҡа үҙгәреүсән тиҙәр. Ул сан ялғауы ул күберәк кешегә талапсан, үсексән, мына шундай ваҡытта кешегә ҡағылышлы сан ялғау ҡушыла. Икенсе бер мәғәнәһе була, уның мәҫәлән, нәмәлер өҫтөндә юҡ, күлдәксән. Ойоҡсан сыҡҡан тиҙәр. Ул бер нисек тә елгә тура килмәй ул. Нисек дөрөҫ итеп әйтергә? Ел кискә табан үҙгәрә, кискә табан ел үҙгәрешен үҙгәртә. Демәк, башҡорт теле ялғауҙар яратмай тип әйтергә мөмкин, сөнки беләбеҙ, башҡорт телендә күплек формаһы ла үҙенең ҡағиҙәләре бар. Шулай, унда ла ҡағиҙә бар. Әгәр дә һөйләмдә күплектә торһа, хәбәр мотлаҡ берлектә була. Мәҫәлән, балалар уйнайҙар түгел. Балалар уйнай була, шулай була. Шунан һуң, бына бында шулай уҡ ялғау тигән ваҡытта, саҡ ялғауын да урынһыҙ тотоналар. Әгәр һөйләмдә, бында әйтер алдынан дәреслектәрҙә лә шул ныҡлап конкрет бирелмәгән даталарға ваҡытты беҙҙә ул ялғауҙар ғына түгел, киләсәк заманды ул асаҡ менән билдәле формаһы асаҡ, билдәһе ырғына түгел, даталарҙа, шунан һуң ваҡытты белдергән рәүештәр шул тиклем улар роле ҙур ваҡытты белдереүҙә. Баяғын әйтеп башланым бит киләсәк заманда. Әгәр һөйләмдә киләсәкте белдергән
даты булһа, шул киләсәктә күрһәткән рәвеш һүҙҙәре булһа, рәвештәр булһа, ул бер вакытта ла саҡ ялғауы булмай. Мәҫәлән, минең улымдың туйы 23 февральдә буласаҡ түгел. Иртәгә ҡунаҡтар килә, иртәгә ҡунаҡҡа барабыҙ, барасаҡбыҙ түгел. Нисек дөрөҫ ҡулланырға һуң улайһа саҡ-сәк ялғауын? Сөнки ул да ҡылымдың киләсәк заман ялғауы тип бирелә дәреслектәрҙә. Шулай, бына дөрөҫ әйтәһегеҙ, бына бында ул тел тормоштағы булған хәлдәрҙе ул һәр бер тел бөтәһен дә сағылдыра ала. Сит телдәрҙән бер элементта алырға кәрәкмәй. Тел мохтаж түгел башҡа сит элементтарға. Шуның өсөн бына бында саҡ һәр бер нәмәгә, тормоштағы төшөнсәгә уның үҙенең ялғауы, һүҙҙәре бөтәһе лә бар. Шуны табып, тәғәйен генә ҡулланырға ғына кәрәк. Бына һеҙҙең һорауға яуап. Саҡ ялғауы тураһында. Ул әйтәләр, мотлаҡ була торғанды белдерә тип. Барасаҡһың тигән һымаҡ, һин ҡушып фарман биргәнде белдерә. Йәки ул мин шуға өйләнәсәкмен тип әйтһә, мотлаҡ үҙенә ант иткән төшөнсә була. Шул ваҡытта ғына ҡулланыла. Шунан һуң уйлап ҡараһаң, башҡорт телендә ул саҡһыҙ ҙа әйтә белә ул. Ул мотлаҡ барам тип әйтмәгән, мотлаҡ һүҙен тотонмаған хәлдә лә ул барам тип аялғауының да уның шул тиклем көсө ҙур. Барам, хәҙер иртәгә барам да һөйләшәм, мәҫәлән. Унда барасаҡмын да һөйләшәсәкмен тип әйтеүҙең бер кәрәге юҡ. Шулай уҡ зинһар тигән һүҙҙең дә башҡаса үҙенең матур алмаш һүҙе бар. Шулай әле, бирегеҙ әле. Бирсә әле, си ялғауы бар. Шул тиклем матур ғына мәғәнәле беҙҙең һүҙҙәребеҙ бар. Уны белеп кенә, ҡарап ҡына тотонорға ғына кәрәк, уйлап ҡына тотонорға ғына кәрәк. Тимәк, әйтә алабыҙмы башҡорт теле ҡыҫҡалыҡты ярата тип? Күп ялғауҙар яратмай. Башҡорт теле ҡыҫҡаҡты ярата тип әйтергә кәрәкмәй. Уның үҙенең тотона торған урыны бар, тотона торған ялғау ҡуша торған һүҙҙәре бар. Ҡасан ҡушырға икәнен дә белергә кәрәк. Мына уйламайынса һүҙҙәрҙе ауырлаштырырға кәрәкмәй. Мәҫәлән, һуңғы ваҡытта лыҡ-лек ялғауҙарын күп иттереп ҡуша башланылар бит инде ул. Мәҫәлән, шулай икәнлеген белмәнем тиҙәр. Шулай икәнен белмәнем тиҙәр. Ул лек ялғауы нимәгә кәрәк ул? Мөмкинселек тигән һүҙ. Мөмкинселектә, мөмкинсе кәрәкмәй, мөмкинлек. Мөмкинлектән файҙаланып, мин бөгөн китабым сығыу айҡанлы, мин бына килеп ултырам бит инде. Шуның һымағыраҡ. Әйткәндәй, был китапта бына бары тик хаталарға ғына иғтибар биреләме, әллә уларҙы нисек төҙәтергә шуға ла иғтибар биреләме? Бына бында күберәк ҡайһы функциональ грамматика тейелгән. Грамматикала ул шул башҡорт теленең мәҫәлән грамматика ғына тип яҙылмаған. Бында бөтөн грамматика тулы түгел. Бында күберәк хата ҡайҙа китә, шул өлөштәре тулы итеп яҙылған. Һәм бер грамматик форманың икенсе грамматик форманы асырға ярҙамы бар икән, менә шул ике формаһы ла яҙылып китте. Мәҫәлән, хәҙерге заман тигән форма ул киләсәк заманды асырға ярҙам итә. Шунда сағыштырған ваҡытта хәҙерге заман тип мин сағыштырам икән. Нимә ул хәҙерге заман тип һорарға була бит инде ул. Мин шул ниндәй һорау булмаһын өсөн мин хәҙерге заман тураһында ла бында яҙам, һәм киләсәк заман тураһында ла, һәм үткән заман тураһында ла яҙам. Шуның өсөн ҡылым формалары бында әҙерәк тулыраҡ алынды инде. Башлыса ҡылым формаларына иғтибар бирелә был китапта, әммә шулай орфоэпияға ла ҙур иғтибар бирелә. Тимәк, беҙ өндәрҙе лә дөрөҫ әйтмәйбеҙ килеп сыға. Инде өндәрҙе беҙ дөрөҫ әйтмәйбеҙ. Был бары тик башҡорт теленә хас булған ҙ, th өндәреме, әллә башҡа өндәрҙәме? Бына һуңғы ваҡытта һеҙ үҙегеҙ ҙә иғтибар итегеҙ, ҡайтҡас тыңлап ҡарағыҙ телевизорҙа. Бына һуңғы ваҡытта беҙҙә әйттеләр т хәрефенде дөрөҫ әйтмәләр. Тик, тимәк дип һөйләшәләр. Рус телендәге делать дигәндәге, инглиз телендәге ти дигән ваҡыттағы ни, бына беҙҙең башҡорт теленә күсеп китеп бара. Башҡорт телендә т һаңғырау, т һәм д һаңғырау. Һаңғырау, ул ҡатыраҡ әйтелә, ул т менән йомшаҡлыҡ билдәһе менән т менән ҡушып әйтелмәй ул. Тимәк дип әйтелә, тейеш дип әйтелә. Ижади төркөм. Эйе. Ижади төркөм түгел, шулай. Шулай ижади дип әйтелмәй, йомшартылмай. Нисектер икенсе төрлөгә китеп баралар. Бына демәк, хәҙер кәрәк була инде беҙҙә әйтә белеүҙән башлап, һүҙҙәрҙең мәғәнәһен аңлап, дөрөҫ иттереп һөйләм төҙөргә кәрәк була тигән фекер ҡалған һымаҡ булып китә ҡайсаҡ. Ул улай ҡурҡыныс түгел. Бында һәр бер кеше башҡортса һөйләшә белә, эшкә төшкән, шуның өсөн эшкә алынған бит инде ул, вазифа үтәй, үҙенең теленә, телмәренә иғтибарлы булып ҡына, ауыҙҙан сыҡҡанды ҡолағы ишетһә, ул
ул күп тә түгел ул. Демәк, хаталы һөйләшмәс өсөн, башкортса һөйләшер өсөн, тәүсиратта үҙебеҙҙе тыңларға кәрәк. Үҙебеҙҙе тыңларға кәрәк. Нимә әйтәбеҙ һәм нимә әйтергә теләйбеҙ һәм уны нисек әйтәбеҙ. Ни өсөн шулай ярамай икән дип уйланырға гына кәрәк, әҙерәк кенә шулай. Ул менә был бер китап яҙылған һымаҡ булһа ла ул бер нисә генә хата ул. Иң насар киткән хата, иң нирәк бәкәлегә һуҡҡан тибеҙ инде, теңкәгә тигән тибеҙ инде ул 5-6 урында гына ул. Ә ул 5-6 тигәнең ул үҙе 1000 хата, миллион хата яһай. Ни өсөн? Ҡабатлана, ҡабатлайбыҙ, шулай килеп сыға ул. Шулай итеп, Миңһылыу Ғөбәйтовна, был китап кемдәргә файҙалы булыр? Был мәғариф хеҙмәткәрҙәренә, мәҙәниәт өлкәһендә эшләгәндәргә, студенттарға, матур итеп башҡортса һөйләргә теләгәндәрҙең уҡыусыларға һәм башҡаларға кәрәк була ул был. Ҡайҙан алырға мөмкин был китапты? Быны Башҡортостан Республикаһы Хөкүмәте һәм Мәғариф министрлығы ярҙамында Милли музей Тыуған яҡты өйрәнеүселәр йәмғиәте менән бергә сығарҙы. Әлеге мәлдә Милли музей был китапҡа хужа. Уларҙың тарата торған үҙҙәренең исемлектәре бар. Шул исемлеккә мин шулай уҡ телевидение хеҙмәткәрҙәренә лә, газет-журналдарҙа эшләгәндәргә лә бирергә кәрәк дип әйтеп киткән инем. Улар шуны эшләр дип уйлайым, эшләп ултыраларҙыр дип уйлайым. Тимәк, башҡортса дөрөҫ әйткәндә, был китап тиҙҙән беҙгә лә килә. Килер, Алла бирһә. Тотонорһығыҙ именно. Һәм дөрөҫ һөйләшербеҙ, шулай бит. Алла бирһә. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, туған телдә дөрөҫ һөйләшеү ҡағиҙәләре тураһында филология фәндәре докторы профессор Миңһылыу Усманова һөйләштек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.